Siana Tubia, Oscar Bustamante, Giao family, Jam Lebria, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Estela Marie and Jay Ocampo, Bobet, Lenny and Miguel, Carlen, Sean and Luan, Maria, Boy, Auring, Resi, Sila, Jose, Puring, Juanito, Tess, Rolly, Ronnie Gatos, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatos, Crispin and Rizalin Gatos, Jeronimo Junior and Dina Gatos, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Zapanta, Primitivo Ponce, Arturo Senior and Christy Torres, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Cheryl Regala, Jose and Yolanda Yusi, Kevin and Maria Angela and Lord Ken Diala, Avelina Salonga, Joseph Alfred and Michael Salonga, Romeo and Roa Manlutak, Alfredo Junior and Alice Kayanan, Anika and Aliana, Manuel, Epifania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cheryl Yanco, Michelle and Prince Tamondong, Mandrick, Micaela, and Erica Liangco, Victor and Bensi David, Melay and Bong Danan, Kennard and Anna King, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Nereo and Joe Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Eric Dutch, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Alain Nicdao, James Kevin Nagayo, Francis and Marlene, Michelle and Alden, Alice and Noel, Joan and Johan, Rosario and Gualberto Gosum, Alex, Hilario Junior Gueco, Gustin Baste, Sotomango, Ocampo, Sanchez and Sunglao family, Clarita and Anselmo Sanchez, Bienvenido and Corazon Giao, Ador Lapira, Orlando Ocampo, Eduardo Pascual, Allen and Niel Pascual, Maria Kayanan, Ricard and Lisa Kayanan, Zoraida, Angelita, Ramil Edgar Aliera, Janela Kayanan, Eli and Daria Hinco, Chris and Joan Mariano, Kim and Maricar Mariano, Volet Garland, Cochon family, Doktora Leleng Santiago, Jenna, Winston, Whaley, Midel, Ashley and Macy. Para king makapasubaling kayaduanan di Clarice, Clarita, Roberto de Mesa, Shirley Razon, Antonio Razon III, Jacqueline Bungay, Nida and Agnes Dizon, Nicolas and Gemabel Dizon, Catherine Ocampo, Maria Cristina Sanchez, Juan Miguel Hinco, Teresa and Jeremy, Ramonita and Ronaldo Bolos, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Justin and Kyle Hinco, Estela Marie and Jay Ocampo, Jose Romero, Jocelyn Evaristo, Mark Jenner and Jeremy Fajarit, Michelle Ann Fajarit, Arturo Torres Jr., Aldrian, Aaron, and Eliza Rose Kayanan, Mark Lewo and Maria Crisalin Gatus, Roderick, Boyet and Rexen David, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Gilas, Nedi Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Jay and Chi Carreon, John Alfred Kayanan, April Kayanan, Randolph Latorre, TJ Castro, John Mark, Abner Eugene Gozum, Vivian Lapira, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Ruth and Leo Chris, Conrado Visda, Rain Jasper Bisda, James Benedict Layug, Betty Ong, Arcel and Shangri-La Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Martin and Jem Palo, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chrissy Charing, Willie and Irene Castro, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa May Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Florentino and Melba Suva, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shetles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Iran Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Niel Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Marie Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Giacomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Ivy Montoya, Remedios Cochon, Virgilio Amante, Maria Aurora Yuson. Para king malalaguang kapaldanan da di Among Rao, Alfredo Serrano, Armando David, Engineer Fred Menes, Maria Gracita Santiago, Princess and Edward Ponyo, Dorita Paguntalan, Sibera Rivera, Bienvenida Ocampo, Marcelino Lagman, Josephine Calma, Norberto Bartolome, Edgar Gigante, Almario Manlutak, Erlinda Calma, Jovita Nabung, Divina and Ignacia Evangelista, Arsenia Inco, Josie Inco, Jerry Cruz, Alfredo Santos, Angelita Dabu, Irene Usman, Flora Tambalo, Ken Ken Rosal, Ernesto Mendoza, Araceli Valerio, Rita Chonco, Corazon Barbasa, Nita Cortez, Joe and Lita Tantenco, Gabriel Ragonesi, Rodolfo Maño, Attorney Garcia, Epipania Liangco, Melchor David, Reynaldo David, Tess Baging, Nireo and Joe Tantenco, Araceli Valerio, Rita Chonco, Catalina David, Nita Cortez, Karen Bautista, Jose Castro, Lenny Carreon, Honorato Bustos, Richard Cuenco, Lucia Flores, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres, Zacchaeus Meneses, Andy Gatus, Francis Garcia, Raul Lenny Gosum. Para king kapayapan da ring kaladua da di Ines Maglalang, Remio Juanita, Luciano Senior and Junior, Efren, Guillerma, Apostol, Virgilio David, Cecilia, Alberto, Rodel Kayanan, Jesus Kayanan, Miguel, Miguelito, Marina, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Romel, Medardo, Mateo, Maria, Pablo, Belencia, Francisco, Nicasio, Lydia, Roberto, Isidoro, Segunda, Barbara, Alfredo, Reynaldo, Erlinda, Benji, Aldwin, Emmanuel, Flores, Felicito Balano, Danilo Mungcal, Belen Sigua, Lourdes, Paz, Lourdes Yari, Rufino, Cornelia, Potencia, Cornelio, Beatriz, Zacarias, Arsenia, Boy, Narciso, Domingo, Florentina, Ramona, Dayday, Teresita, Eduardo, Felisa, Emilia, Brigida, Consuelo, Toledo, Maria Jose, Diosdado, Miner de Mesa, Ricardo Sia, Salvador Reino, Lucia, Jose, Ronnie, Fernando, Keisha. Keni na ka. Vicente, Gilbert, Emerenciana, Salvador, Lucia, Reynaldo, Ronnie Jose, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Consolacion, Priscila, Alma, Edward, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Aurea, Josie, Nestor, Francisco Miguel, Eufresinia, Danilo, Consuelo, Cesar, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel Harvin, Renato, Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Victoria, Pablo, Serafin, Rosalinda, Ernie, Marcelo, Victoria, Justin, Mirna, Pablo, Saturnino, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Charmaine, Ruben Senior, Reynaldo, Elena, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Juan, Dominga, Tarcisio, Macario, Flora, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francis, Milagros, Angelita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Justiniano Senior and Junior, Irene, Teresita, Eric, Medardo, Miguel, Pasensia, Eni, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Berta, Marivic, Lucina Taruk, Paulina, Elfleda, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Macario, Flora, Alfredo Senior, Adelaida, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Marvin, Arthur, Dominador, Boboy, Dado, Andang, Dolfo, Epang, Kaye, Julieta, Maria, Francing, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomar, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marshall, Godofredo, Prudencio, Rosa, Joland, Lucia, Rodolfo, Lucila, Pacifico Junior and Senior, Estrella, Orit Ofstain, Paulina, Feliciana, Macario, Valentino, Rosalina, Ricardo, Normita, Dencio, Lita, Richard, Belen, Silverio, Romeo, Margarita, Sabina, Francisco, Jonathan, Gilbert, Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Antonio, Maria, Mariano, Mercedes, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary, Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Teodoro Senior, Federico, Zenaida, Noel, Gina, Santiago, Virginia, Macario, Lucia, Pablo, Doña Elena Pecson, Doña Magdalena Santiago, Pablo, Josefina, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair Sunrise, Mario, Oscar, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pung pasibayu anting metung a familia, ban munye kapasalamatan at kapurian king Dios, uling e na katamu paburen, parati na katamung antabayanan at kakaulan king kayang lugud ampon pakalulu. Tahimik ta pu saguling pasalamat king Dios karing mialiwang grasyang pagkalub na kekatamu, ing pikit-ikit na katamung pasibayu. Pasalamat ta king kayang ganaka at lugud at pakalulu para kekatamu ngan. Tahimik ta pu saguling manalangin at kilalan ing Dios a Ginu tamu. Ginung Jesus, agkatan mu keng tuki kekang alang pamag-alinlangan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, agkatan mu kaming tuki kekang alang pangayantala, Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Ginung Jesus, agkatan mu kaming tuki kekang alang takut, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ing sala nang Jesus, simbulat na ing dalumdum ning sama at kasalanan. Meyaus king salang iti, aduan mi ing kekang pamantabe. Yubug mo sana ring isip mi king kekang katutuan, at ding pusu mi king kekang lugud. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus, a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ding Ari. Ing Ginu ngana kang Elias, Lanyan ya namang laru i Eliseo a anak nang Safat ning Abel Mehola, anting propetang kalili mu. Meko ya i Elias at kaybat ikit ne i Eliseo, ing anak nang Safat, sasarul ya king marangle. Labi lang aduang paris baka ring makauna keya, at ing kalabing aduang paris, ya ing sasarul. Dinalan ya siping na i Elias, at siklub ne kang Eliseo ing balabal na. Likwan na la ring baka na at tegal ne i Elias at ngana keya, Mamun ku pa mu kang tata ku at ima ku, at kaybat tuki na ku keka. Pekibat nang Elias, Sige, muli na ka pa, e problema ita kanaku. Inya belikan neng Eliseo ring baka na at peto no ring kaparis a baka. Linutu na ing karni at gewa na lang panangab ding paug. Pemie na ing karni karing tau at pengan da iti. Kaybat na nita, likwan na la at tinuki kang Elias bilang kasaup na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika, Ginu, ing kanakung mana, ika, Ginu, ing kanakung mana. Ika, Ginu, ing kanakung mana, ika, Ginu, ing kanakung mana. O Dios ko, ingatan mu ku, uling keka ku magsantung. King Dios kakung sabian, Ika ing kakung bukud panginuan. Nanu mang mayap ing atyu kaku, pigkalub mu kanaku. Ika, Ginu, ing bukud kung pibandian. Ika, Ginu, ing kanakung mana. Ika, O Ginu, ing kanakung mana. Ing Ginu kaku yang purian, uling kaku babie yang mayap a kausukan. Kakung kaisipan keka yang tatairan. Busal naman ning kabengian. E ke malyaring kalingwan ning Ginu, uling parati yang atyu king siping ku. Matatag ku at e mauugun. Ika, O Ginu, ing kanakung mana. Ika, O Ginu, ing kanakung mana. Kaya ing pusu ku masaya ya, at matula ya ing kakung kaladua. Pati pamikakatawan ku panatag ya. E mu ipaintulut ing miras ku king karinan ding mete, ni e mu ipaintulut king ding kekang kakaluguran, dungdungan de ing kutkutan. Ika, O Ginu, ing kanakung mana, ika, O Ginu, ing kanakung mana. Ing dalan a painturu king bie, kaku pepakit me. Siping mu atyu tulang alang kapante. Ing saup mu magdalang tulang alang kapupusan. Itamu ngan pu. Ika, O Ginu, ing kanakung mana, ika, O Ginu, ing kanakung mana. Ika, O Ginu, kanakung mana, ika, O Ginu, ing kanakung mana. Pamamasang ibat king sulat nang Pablo karing tau Galacia. Inyang i Kristo gewa na katamung malaya, buri na ing manatili tamung malaya. Uli nita, manatili ko sanang anting taung timawa, at e yu ipaintulut ing mayalipan ko pang pasibayu. Kapatad ko, antimo ing balu yu na, king katimawan karin ko mengayaus. Dapot e yu gagawan sangkan iting katimawan ban pasakup kayu king agyag ning laman. Bagkus, pakikwanan yung ing lugud yang mutus kekayu king pamisuyuan yu. Pablasang ing kabilugan a batas, mumuli ya king metung a kautusan. Luguran ye ing kalupa yung tau, antimo ing sarili yu. Dapot nung mengari kayu karing animal, mipapanasakit at mipapanyira, mingat kayu. Magkang ing mabilug a komunidad yang lubus yung siran. Paintulut yung linawan ku ing buri kung sabian, nung ing tukian yu yapin ning Espiritu Santo, mirayu kayu king nanu pa mang panganib, munye dalan king agyag ning kekong laman. Uling ing agyag ning laman makakontra king Espiritu, at ing buri ning Espiritu makakontra king agyag ning laman. Pauli na pin ning maigpit dang pamilaban ding adua, inya maralas e yu atutaparan ing mayap, ing mayap yung kapagnasan, nung ing Espiritu ya ing kekong tukian, ala na kayu king lalam ning upaya ning batas. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ausan da kong kakaluguran, ngana ning Ginu, uling ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang milalapit na ing aldo ning pamanukyat banua, inari nang Jesus king lub na ing marapya Jerusalem. Pepadala yang tubud a makauna kaya, at deti minta la king metung a baryu ning Samaria, at sidya ra ing sabla para kaya. Dapot ding tau karin e re tinggap uling apansinan da king papunta ya Jerusalem. Inyang ikit da iti ri Santiago at Juan a alagad na, sinabi ra kaya, "Ginu, buri mu ing patipa kaming api ibat banua, ban tampusan la rete?" Belikdan nong Jesus at sibianan na la, at sinulung la king aliwang baryu. Kabang lalakad la king dalan, ing metung a lalaki sinabi na kaya, "Aku tukyan da ka, nukarin ka man munta?" Pekibat nang Jesus kaya, "Ding asung gubat atin lang lungga, at ding ayup atin lang sale, dapot ing Anak ning Tau ala yang paglulanan man ban painawa." Sinabi na king metung, "Tuki ka kanaku." Dapot iting lalaki sinabi na, "Tuki ku kekayu, dapot paburen yu pa mung ilibing ke i tatang ku." Nganang Jesus kaya, "Paburen mung ding mete ikutkut da la ring karelang mete. Dapot ika, tuki ka at ipanaral mu ing pamag-ari ning Dios." Ing metung pang lalaki sinabi na, "Tuki ku keka, Ginu, dapot paburen mu pang makapamun ku karing familia ku." Sinabi nang Jesus kaya, "Ing ninuman magumpisang sarul at balabalikid ya kagulutan na, e ya maging karapat-dapat king kayarian ku." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Aku pu i Among Rao, ing kekayung dating masipag kura paroko. Meyayat ku mu pung bagya. Meyanak ku itsura. Pepa-facial ku pu, ali pu. Panupaya yu pu, mewala ku ining pabulan, e ku man minyad permiso kekayu, mesakit ku pu, at kailangan kung painawa, magkulung king babo. Panupaya yu pu, e ku man mekapagpaalam kekayu, e ku man mekapenyad permiso. Pero aisip ku, ing Apung Ginu, e na kailangan manyad permiso kekatamu. Gawan na ing buri nang gawan kekatamu, sagapan na katamu, kandutan na katamu, dinan na katamung sakit, aybat uluan na katamu. E na kailangan manyad permiso kekatamu. Pasalamat ku pu kekayu na menalangin para kanaku, anyang maka-hospital ku pu, mekaganaka kanaku, anyang milabas kung kebaitan. Pasalamat ku pu lalung-lalu na kang Doktor Charis, anak na pung Kombong, talagang tikyan na ku, e na ku likwan, anyang aldo midala ku hospital. Dung minggu pung ganing aldo ita, anyang pili da ku king hospital. Okay, itu na pa mu pu ing bali-balita tungkul kanaku. Ing ebanghelyo tamu pu ngening bengi, ibat ya kang San Lucas chapter 9, verses 51 to 62. Ing Ginu ausan na la rening mapilan a tau, tara, tuki ko kanaku. Munta ta keni, mekeni kayu. Pero dening taung inagkat na, atno karakal a kutang, atno karakal a dahilan. Pakieme-kieme la, e da balu nung tuki la oli, migalinlangan la, e la tinuki. Atandanan ku pu minsan atin kung kakaluguran, pepamisan ne ing katuangan nang lalaki, uling mag-birthday ya, 70 years old. Mebisa na ku man pu, sige pagmisa ke ngaku, munta ku kekayu ngaku. Oneng bayu pu itang misa, e na ati siguru, bengi-bengi pu ausan na ku. Among nanung sadya ku, nanu la ring pamamasa, nanu la ring kanta ku, nanu ing lamesang sadya ku, pilan pung kandila ing kai ku, ninu pung mamasa, atin kung abe mag-serve, ninu pung kaing makanyan. Sinawa ku, maski kapitangan bengi, ausan na ku. Anggang mepagal ku, sinabi ku kaya, kakaluguran, relax ka mu. Ing Apung Ginu yang magmisa. Ala katang dapat dakal sasadya, basta't ing importante, atyu kata karin. Kaya pu, sabi ku, e kami gaganaka. Ing Apung Ginu yang magmisa, ing kailangan tamung gawan, atyu kata karin. Balamu pu ining sasabian na ning Ginu karing taung inagkat na. Aldo-aldo agkatan na katamu ning Apung Ginu. Lingapan ye ing familia yu. Bantayan yu ring wali yu. Lingunan yu la ring pengari yu. Mag-obra kang masalese. Mag-aral kang masalese. Pagsabian mu ne ing sipi mung bale. Makiabe kang miyamasamas karing katubale mu. Agkatan na katamu pu, ausan na katang makanyan ning Ginu. Oneng itamu anting tau, mikakunu tamu. Makananu ing gawan ku, o nu mong e makibat, o nu mong makanyan, nang malyari kanaku, nang parasan ku kanini, nang akwa ku kanini, nanu makanyan, kesyo katal, kesyo katal. Anggang e ta gawan itang panagkat na ning Ginu. Pero ing pakibat na at paganaka na ning Ginu kekatamu, ya mu naman pu ngeni. Nanu la reti, mumunan dili. Basta't atyu ta karin. E man kailangan pakibatan deng dakal a kutang, basta't atyu ta karin. Daragul la ring anak, basta't atyu ka karin. Akakit da. Magrumentadu ing asawa mu, tahimik ka mu, basta't atyu ka karin. Kailangan da ka ring pengari mu, basta't atyu ka karin. Kailangan mung gawan ini, e mu balu makananu, well, basta't atyu ka karin. Ing problema tamu pu ngening panaun a iti, itamung tau, at na kata karakal buring gawan, at na kata karakal buri king metung a lugar, buri tamu, neng kai, buri tamu atyu ta keni, buri tamu atyu karin, e pu makanyan. Neng kai, mag-obra tamu, ing isipan tamu atyu bale. Potang atyu ta bale, ing isipan tamu atyu king obra. Potang atyu ta king obra, ing isipan tamu ing bakasyun. Potang makabakasyun tamu, isipan tamu ing obra. Potang atyu ta king obra, nanu ta isipan. E ta balung magbili. Dapat atyu ka karin. Kaya pu, e kaya na kata karakal kutang, na kata karakal pigagap, nang ala ta nang agawa. Basta't atyu ka mu karin. Nya pu siguru mituran ya ing pusu ku, yaku man makanyan ku ugali dapat. Buri ku gagawan ku ngan, buri ku arapan ku ngan, buri ku lilingunan ku ngan, buri ku atyu ka ngan karin. E, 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 ngana ning Dios siguru kanaku. Raul, Raul, saguli mu. Basta't dapat atyu ka mu karin. Tauli na pu, anyang abalu ku ita. Amen? Amen. Kadua pu. Tuki ku keka, atin kang duduran. Tuki ku keka, nang akwa ku ken. Tuki ku keka, pero pamun ku pa mu karing pengari ku. Ngana ning Ginu. Dapat biasa kayu, malualas o maskup. Dimdam yu ne pu ita karing Mayo. Nung bisa kong maging manawa king bie, maging masaya king bie, dapat pwede kayu maskup o malualas. Dapat pwede kayu atin o ala. Dapat pwede kayu masakit o mayan. Dapat pwede kayu. Ali itang mapili kayu. Ay, nu ku matudtud. Ay, nu karin, ay, le, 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 le. Istung makanyan ka parating kutang, ala kang pwedeng puntan. Dakal ka paisipan, dakal ka palilingunan. Ali. Dapat pwede ka maski maskup o manawa, pwede ka malualas o dapat pwede ka maski nanu, alang problema para keka. Maski nu na ka dala ning Apung Ginu, pwede ka. Dapat makanyan pu ing kabilian tamu, makanyan ing panalawe tamu king bie. Ali itang mapili ka. Istung mapili ka, ala kang dasan. Pero istung sige-sige, basta't pwede ka maski nanu, then siguradu kung dakal ka puntalan at dakal ka pwedeng idala na ka ning Ginu. Amen? Amen. So, reta pung makanyan, tandanan yu reta. Bayang maging manawa, malualas, at payapa ing pamaglakbe tamu king bie. Amen? Amen. Atin ku pung aganakang metung kuwentu. Dimdam yu ne siguru ini. Atin pung metung matuang inchik mamamate. Matua ne, 75 years old ne, magingalu ne. Ana. So, renggang anak na, renggang familia na makapadurut la keng pagkera nang tatang da na mamamate ne. Bayu ya mate, ining matuang inchik kitnan na la, "Asawa ko, nandiyan ka? Nandito ako, mahal, nandito ako. Si Ditche, nandiyan? Nandito po ako, Tay, nandito po ako, Tay. Si Anche, nandiyan? Nandito po, Tay, nandito po. Si Leche, nandiyan? Nandito po, Tay. Si Junior, nandito po, Tay. Si Bunso, nandito po, Tay." Inaus na la, labi la tang apat detang anak na, tunggal-tunggalan na lang inaus, mekibat la ngan, "Nandito po ako," ngara makanyan. "Mga walang hiya kayo, sinong naiwan sa tindahan?" ngana. Mamamate ne, tindahan pa ing isipan na. Bali pu, sabian ku na pu ing milyari. Pikaili-kaili ke mu pu ing diabetes ku. Dati e ke pansin, mirarasyan 200, okay? Pagmayabang ku pa, 300, normal na ita kanaku. E ku balu bagya-bagya, mituran ya ing pusu ku. So, ing pusu ku pu yang mituran. Anyang sinabi na ning doktor kanaku, maka-ICU ku pu. Amo ngana, "We treated you for heart attack," ngana. Anya pung sinabi na, mangilid-ngilid ya lua. Pati aku, mengapakyak. Heart attack ngaku. Pilan pung bengi ita, angga na bengi, potang isip-isipan ku, kikyak ku pu. Kikyak ku king Apung Ginu. Sabi ku, "E mu ku sadya para kanini, e ku asahan ini. Maninap ku, magmaneho kung ambulansya. Itang alang traffic, sige-sige, ikang, ana, ita, paninapan ku, magmaneho kung ambulansya. E ku paninapan sake da kung ambulansya." Ya pung linipat da kung hospital, manibat king PMSI, papunta king Clark, maka-ambulansya ku pu. Paninapan ku ya kung magtinda karening columbary. E ku paninapan akung ilulan yu kening columbary. Pero, naku pin pu, sagapa na ka ning Apung Ginu, e man manyad permisu keka. Sinagap na ku. Nanu kasing mamaligwa ka, loko, ngana. So, ngeni pu, ano pa yu? Tukyan taya ing Ginu, banayad, masaya, at payapa. Dakal pu salamat karing pangadi yu. Mipapangadi ta pa pu. E pa pu yari ing check-up kanaku, atin pala pang gawan mapilan a check-up pu. So, mipapangadi tamu pa mu pu. So, dakal a dakal pu salamat kekayu. Maswelu ku pung ikit da kong pasibayu at akayabeng pasibayu. Salamat pu. Ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli ya mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Parala mu ring kekang tubud arapan mu, ban isadya ring kekang panyatang. Ginung Jesus, kapamilatan ning pangisnawa ning kekang Espiritu, agyagan mu ring tau ngeni ban palabugan de ing kayarian mu. Uli nita, ngaming manalangin, Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ulitan taya. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Iparala mu la ring kekang tubud ding kalayan karing kampu ring bihag keti king yatu, karing sukulan, karing atyu sumagid ning alambring ating suksuk, inya ngaming manalangin. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Iparala mu la ring kekang tubud ding lugud at lunus karing bansang magkasakit king danup at keyalan uran, karing lugal ding tutung maluka at busal ding kalulu at miyamburisan, inya ngaming manalangin. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Iparala mu la ring kekang tubud ding kapayapan karing kuartel ding sundalus, pabrika ring sandata, at bodega ring balas, kuta ring rebelde at pribadung hukbu, inya ngaming manalangin. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ginu, parala kang tubud ding kamung lub karing ekinitang mipayamburisan, karing kuartu ring malungkut ding magdili-dili, karing lalam tete ring mekalingwan karing kekaming syudad, inya ngaming manalangin. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Yabe tala pu karing panalangin tamu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Rolando ampo i Rita Romero, ding kapatad tamung mag-birthday, Mary Jane Fernandez, Juan Sunglao, Cristina Ocampo, Por Chabet Ocampo, Doktora Charis Bautista Macaspac, Bienvenido Giao, Arthur Emperador, para pu karing intensyon da king payapang pamaglakbe ding Roque at Brenda and family. At para kekatamu ngan pung makatipun ngeni keti, para karing sarili tang intensyon, para king metung at metung kekatamu, tahimik tamung ipanalangin king Dios. Ginung Jesus, ala ka mang ulun ban ipainawa me ing buntuk mu. E mu ke paintulutan painawa. Gisingan mu kami king kekang iglesia, ing kapagnasan palabung king kayarian mu at ing sigasig mipasyag kaniti. Ika ing mabie ming Dios mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginung Jesus, kapamilatan ding kekang sakramentu, ipagkalub mu kekami ing upaya ning kekang grasya. Mananu na sanang iting Eukaristia, saupan na kaming sumuyung mitmung katapatan keka, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ning kayang krus at pamanyubling mebie, kinabus mu kami king alang kapupusan a kamatayan, at inaus mu kami king ligaya a ginawa kekami anting lahing pinili, banal a balayan, balen a iniwi. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya, at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape. Pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring magkasakit, ding masakit, at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios karing amanung likwan na kekatamu ning Ginu. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan, mumunan dili, ausan ko pu renggang Chapel Pastoral Council, maski reng presidente ampong bise presidente da mu, bukas pu kaybat na ning misang alas 9, atin tamung meeting. Importanteng meeting pu, renggang Barangay Chapel Pastoral Council. Bukas kaybat na ning misang alas 9. Bukas mu naman pu, malaus ya pu ing kekatamung mass wedding alas 2 ning gatpanapun. Labi la pung siyam a miasawa ring kasal tamung libre keti king pisamban. Pasalamatan taya pu ing kekatamung Mayor, i Dante Torres, ampo pu ring Fiesta Committee ngening 2022, ing malaus ya rin iting kekatamung mass wedding, libre e gana-gana para karening kasal. Bukas mu naman pu alas 6 ning abak king misa ning installation o pamitalaga ning kekatamung parish vicar. So, nung libre ko pu, tumagun kayung pasibayu king misang alas 6, bukas abak, kanita ya pu mitalaga, ma-install ing kekatamung bayung parish vicar o dating ausan da pung assistant parish priest tamu keti Betis pu. I Father Gian Sagum ning San Luis, ya pung miatasan sumaup kekatamu keti king parokya. Kaybat, kadua na pung aldo ngeni ning Triduum para king perpetual help, kafiesta na pu keng Lunis, ning daratang a Lunis, atin tamung misang alas 5:30 ning gatpanapun ngeni pung Lunis para king fiesta na pu ning perpetual help. Keng July 1, first Friday ya pu, atin tamung Holy Hour ampong benediction, 4:30 ning gatpanapun, kaybat papangumpisal ya pu ing pari, anggang 5:30 ing misa pu misunud ya. Kaybat July 2, first Saturday, alas 6 ning abak, atin tamu pung misa para king Birhen, alas 7:30 ning abak pu, mag-meeting la ring Fiesta Committee, keta kang Doktora Leleng. So, deta mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. Nung atin ko pung aintindian, pakikutang yu namu pu keng opisina rening me-announce. Deta mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan, talakad tamu pa mu pu. Para king tauling panalangin, tahimik ta lang iduku reng buntuk tamu. Pasalamat ta king Dios. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Sagradong Puso nang Jesus, pakaluluan mu kami. Immaculate Heart of Mary, ipanalangin mu kami. Ing assignment tamu pu ngening Domingo, simple ya mu. Ala pang mangutang nung makananu, nung nanu, or nanu-nanu king Ginung Dios. Basta't tatangu kayu at mamintu maski nang anyadua na. Okay? Salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, dakal pu salamat king kekong pamanagun, king kekong panalangin para kanaku, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu.